Нумар 7. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Мя не любить Он, мя не любить Он, Аллилуйя. Мя не любить Он, мя не любить Он, Аллилуйя. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Он, мя не любить Он, Аллилуйя. Мя не любить Он, мя не любить Он, Аллилуйя. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Мя не любить Он, мя не любить Он, Аллилуйя. Мя не любить Он, Аллилуйя. Номер 1. Сённяшний день Бог нам даровал, узрадуемся и сутешимся в им, Сённяшний день Бог подаровал, узрадуемся и сутешимся в им. Сённяшний день Бог подаровал. В ім'я Отця і Сина, і Духа Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Мої дорогі, сьогодні 21 мая. У костюлі відзначаємо успомін святого Яна Непомука, святара і мученика. Праз його заступництво будем молиться, узносить наши молитвы до Пана Бога. Святый Ян бараніў касцёл і праз гэта панёс мучаніцкую смерць. Сёння, углядаючыся ў яго прыклад, Бог, напэўна, захвочвае таксама і нас быць адважнымі абаронцамі нашай хрысціянскай веры. Святая мша, у якой сёння ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў наступных інтэнцыях. Адзін з святароў моліцца за памерлага Амбражевіч Геннадія ў першую гадавіну пасля яго смерці. Другі святар моліцца за памерлага Сергея Куракіна ў 8-ю гадавіну пасля яго смерці. Давяраючы гэтых памерлых Божай міласэрнасці, будзем прасіць, каб Бог дараваў ім ласку прабачэння, дараваў грахі, правіны і дазволіў цешыцца хвалою збаўленых у нябесным валадарстве. Таксама шчыра вітаю ўсіх дзетак на белым тыдню. Какие-то вы нерадасныя. Не? А чаму вы такія нерадасныя? А улыбнуцца можете? Можете. А яшчэ не праснуліся, напэўна. Вось. Добра, будзем разам маліцца і удзельнічаць таксама ў іх радасці першай святой камуніі.
Перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы годна ўдзельнічалі ў гэтай najświętniejszej ахвяры. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracie i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracie i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Miłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez Ciebie umocniony święty Jan Niepomucen, aż do śmierci gorliwie bronił wolności Kościoła. Spraw przez Jego wstawiennictwo, abyśmy niestrudzenie walczyli w obronie sprawiedliwości i prawdy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги «Дзеяў апосталаў» у тыя дні. Тысячнік, жадаючы дакладна ведаць, у чым юдэі абвінавачваюць Паўла, вызваліў яго і загадаў сабрацца першасвятарам і ўсёй вялікай радзе. Потым прывёў Паўла і узняўся вялікі крык, і сталі некаторыя кніжнікі з боку фарысеяў і пратэставалі, кажучы: «Нічога благога мы не знаходзім у гэтым чалавеку, а раптам з ім размаўляў дух ці анёл». Калі спрэчка абвастрылася, тысячнік спалохаўся, што разарвуць Паўла, і загадаў жаўнерам спусціцца, забраць яго ад іх і завесці ў крэпасць. А ў наступную ноч пан з'явіўся яму і сказаў: «Будзь адважны, бо як ты сведчыў пры мяне ў Єрусаліме, так ты павінен сведчыць і ў Рыме». Гэта Слова Божае. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Ty jesteś Panem moim. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem, to On mój los zabezpiecza. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufam. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Strzeż mnie, o
Tobie zaufałem. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Alleluja, alleluja. Aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. Alleluja, alleluja. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana. У той час Єсус узняв в очі своє до неба і молився такими словами. «Ойче святий, не тільки за їх прошу я, але й за тих, хто повірить у мене поводле слова їх. Каб усе були одно, як ти, Ойче, во мне, я у тебе, каб і яны былі у нас, каб повірив світ, що ти послав мене. І славу, якую ти дав мне, я дав їм, каб були одно, як і ми одно, я у їх, а ти во мне. Каб былі з'яднаныя ў адно, каб свет пазнаў, што ты паслаў мяне і палюбіў іх, як палюбіў мяне. Ойча, хачу, каб тыя, каго ты даў мне, былі са мною там, дзе я, каб бачылі славу маю, якую ты даў мне, бо палюбіў мяне перад заснаваннем свету. Ойча, справядлівы свет цябе не пазнаў, а я пазнаў цябе, і гэтыя пазналі, што ты паслаў мяне, абвясціў ім тваё імя, і абвяшчаць буду, каб любоў, якую ты палюбіў мяне, у іх была, і я ў іх. Гэта слова Пана. Ну что, вы проснулись, не проснулись? Ну как-то не совсем вы проснулись. А то рано вас разбудили, наверное, да? Вот беда якая. Дорогие детки, сегодня у літургіі мы успоминаем Яна Непамука, святара, які вельмі моцна любіў касцёл, і таму гэты касцёл заўсёды бараніў. І калі на касцёл нападалі, хацелі крыху там пазбавіць праў якісьці, ён мужна выступаў у абароне. І за гэта яго забілі. Можна сказаць, ён аддаў сваё жыццё за абарону касцёла. Вось. У літургіі мы яго ўспамінаем, і сёння бачыце ў такім чырвоненькім. Да? А як у вас была першая камунія? Памятаеце, у якім я быў арнаце? Такі беленькі, жоўценькі. Можа быць белы, жоўты, можа быць залаты, можа быць. Вось. І заўважце, гэта розныя колеры. Як вы думаеце, што гэты чырвоны азначае? Што? Кровь. Все правильно. Пролитую кроў за веру. Заўсёды, калі у касцёле ўспамінаюць святых, якія аддалі сваё жыццё, памерлі мучаніцкай смерцю, святар выходзіць у чырвоным арнаце. Вось. А якія яшчэ колеры, ведаеце, ёсць? Ну? Фіолетовы. А фіолетовы калі ўжываецца? Што? Ну так, і яшчэ, калі людзі паміраюць на пахаваннях, у Вялікім посце, яшчэ які? Залаты. Залаты. А залаты калі можна? Спавядаюць фіолетавым. Залаты, дзеткі, можна пры любой аказыі. Заўсёды. Вось. Ну яшчэ які ёсць?
Зеленый. Зялёны. Ну, як вы думаеце, калі яго ўжываюць? А ў звыклыя дні, праўда, як няма якіхсьці ўспамінаў, няма чагосьці такога важнага, колер супакою. Вось. І таму, мои дарагія, чырвоны, сёння літургія нам прыпамінае пра тое, што былі такія мужныя людзі, которые аддавалі сваё жыццё за касцёл. І таксама касцёл заахвочвае нас, каб мы таксама былі людзьмі, якія гатовы абараняць яго. Можа, напэўна, ад нас не патрабуюць сёння аж мучаніцкай смерці, праўда? Але, напрыклад, калі хтосьці наспіхаецца з нашай веры, калі хтосьці непрыстойна жартуе, калі хтосьці, праўда, якосьці крыўдзіць хрысціян, мы павінны памятаць, што мы павінны таксама станавіцца ў абароне. Браць прыклад са святых, якія сваё жыццё аддалі мужна за веру. А каго яшчэ, можа, якіхсьці ведаеце святых, якія аддалі сваё жыццё за веру? Можа, якія такія бліжэй да нас, дзе-небудзь, хто ведае? Ну? Иисус. Ну, пан Езус, ён не святы, ён Бог. Ну, Святар. та я ж жывы. Дзеткі, ну, не ведаю, можа яшчэ такога згадаць хацеў бы сёння. Такі быў святы Максіміліян Марыя Кольба, які жыў у Гродна і таксама аддаў сваё жыццё за веру. Вось. Іх ёсць досыць шмат. Сёння нам яшчэ раз дадуць памяткі, праўда? Такія прыгожыя ці не? У залатой рамцы. А навошта нам гэтыя памяткі, раскажыце? Каб што? Ну, скажи. Как помнить, стали детьми Божьими другий раз. А як найлепей мы можам помніць? От святой коммунии. Святую коммунию, коли мы принимаем. Правильно. Каб найлепей помніць, это не тады, калі мы яе павесім на сценачку, яна там будзе прыгожа вісець. А найлепей мы будзем помніць, калі мы будзем часта прыступаць да споведзі і да святой камуніі. Яшчэ раз, мы гэта не для таго, каб помніць, а для таго, каб удзельнічаць. Святую камунію мы прынялі не для таго, каб праз год, 2, 5, 10 успомніць, як это мы прыгожа прынялі камунію. Мы яе прынялі для таго, каб рэгулярна, пастаянна удзельнічаць у сакраменце споведзі і сакраменце святой камуніі і жыць у згодзе з Богам. Дагаварыліся? Дагаварыліся. Цяпер будзем разам з вамі маліцца далей. Пра заступніцтва святога Яна Непамука просім Бога аб патрэбных ласках для нас і ўсяго свету. Молімся за святы касцёл, каб ён заўсёды мог цешыцца людзьмі моцнай веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто ажыццяўляе ўладу, каб яны кіраваліся жаданнем дабра для ўсіх грамадзян. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто збочыў са шляху веры, каб яны знайшлі святло праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за усіх дзяцей нашай парафіі, якія ў гэтым годзе прынялі першую святую камунію, каб гэты вялікі дар, які атрымалі, стаў штодзённасцю іх жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых. У гэтай святой імшы асаблівы спосаб за памерлага Абрамражевіч Геннадзія ў першую гадавіну смерці і памерлага Сергія Куракіна ў 8-ю гадавіну смерці. Каб добры Бог прабачыў ім грахі, правіны
і дазволі оглядаць яснасць свайго аблічча ў небе. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы мужна вызнавалі сваю веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай пакорныя просьбы, якія мы з даверам да Цябе ўзносім, і напоўні нас Тваёй ласкай. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Номер 11. Прагну быць з Табой, прагну жыць з Табой, праслаўляць імя Тваё святое. Маеш для мяне планы дзіўныя, мой Ойча, Божа мой. Прагну быць з Табой, прагну жыць з Табой, праслаўляць імя Тваё святое. Маеш для мяне планы дзіўныя, мой Ойча, Божа мой. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, niech ta święta ofiara zapali nas takim ogniem miłości, jakim przy jej składaniu plonął święty Jan, przesławny męczennik i kapłan przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. Z duchem Twoim W górę serca. znosimy Jego, Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę ugodne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże. Ty w męczeństwie świętego Jana Niepomucena ukazałaś cuda swojej łaski. On bowiem, naśladując Chrystusa, przelał krew ku Twojej chwale. Ty sprawiasz, że moc słabości się doskonali, umacniasz słabych ludzi do złożenia świadectwa wierze przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego łącząc się z aniołami w niebie, wielbimy Ciebie na ziemi razem z nimi, wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stało się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie
i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Leonem XIV, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Genadiu w pierwszą rocznicę jego odejścia do Pana, Siergieju w 8. rocznicę i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Janem Niepomucenem, ze świętym Ojcem Pio, świętym Janem Pawłem II, z błogosławionymi męczennicami z Nowogródka i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała, przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, byśmy zawsze wolni od grzechu, bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój Wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Wszystkim. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Numer 5. Jezu, u sercy Ty moim, radość zbawienia mnie odkrył, stał dla mnie krynicей łask. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня
что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди примать и душу чистой заховать, волю Твою завжди примать и душу чистой заховать. Єзу, не покидай мяне, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви. Номер 10. Єзус ёсть тут, Єзус ёсть тут, узнёсши руки, Бога прославляем. Єзус ёсть тут, узнёсши руки, Бога прославляем. Єзус ёсть тут, Бог поміж нас, Бог поміж нас, узнёсши руки, Бога прославляем. Бог поміж нас, узнёсши руки, Бога прославляем. Бог поміж нас, и Он любить нас, и Он любить нас, узнёсши руки, Бога прославляем. И Он любить нас, узнёсши руки, Бога прославляем. И Он любить нас. Номер 12. О, прославляйте Яго все народы, з пашанай песні Яму спявайте, бо Яго праска завсюди з нами, а Яго милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. О, прославляйте Яго все народы, з пашанай песні Яму спявайте, бо Яго ласка завсюди з нами, а Яго милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech przyjęty Najświętszy Sakrament da nam tę moc duszy, dzięki której święty Jan Męczennik wiernie Tobie służył i odniósł zwycięstwo nad cierpieniem przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Пасля благословлення будзе выстаўленне Найсвяцейшого Сакраменту і памолімся словамі літаніі да Найсвяцейшай Богородицы. Пан з вами. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. O zbawcza hosty Jego godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się. Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko łaski Bożej, Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, Panno wslawiona, módl się za nami. Panno można, Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości,
za nami, stolicą mądrości, przyczyną naszej radości. Módl się za nami, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny. Módl się za nami, przybytku sławnej pobożności, różo duchowna. Módl się za nami, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej. Módl się za nami, domie złoty, arko przymierza. Módl się za nami, królowo aniołów, królowo patriarchów. Módl się za nami, królowo proroków, królowo apostolów. Módl się za nami, królowo męczenników, królowo wyznawców. Módl się za nami, królowo dziewic, królowo wszystkich świętych. Módl się za nami, królowo bez mazy pierworodnej poczęta, królowo w niebo wzięta. Módl się za nami, królowo różańca świętego, królowo rodzin. Módl się za nami, królowo pokoju, królowo Polski. Módl się za nami, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas
Panie Jezu Chryste, w dniu niebowstąpienia nakazałeś swoim apostolom nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Mówiłeś do nich: Jan chrzcił wodą, ale wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami aż po krańce ziemi. Za przykładem apostolów, którzy z Maryją, Matką Twoją i innymi uczniami Twoimi trwali 9 dni jednomyślnie na modlitwie, także i my pragniemy się przygotować przez wspólną modlitwę na przyjście Ducha Świętego. Dlatego prosimy Cię, ześlij na nas Ducha Twojego. Panie Jezu, który jesteś prawdą, mądrością i odblaskiem Ojca, ześlij Twoją światłość i prawdę, abyśmy zawsze słowem i czynem byli Twoimi świadkami wobec wszystkich ludzi. Panie Jezu, który wstąpiłeś do Ojca, ześlij na nas tego, którego obiecałeś, abyśmy otrzymali moc z nieba. Ześlij na nas Ducha Twojego. Panie Jezu, spraw, niech prowadzi nas Duch Boży, abyśmy postępowali zawsze jak dzieci Boga. Panie Jezu, ześlij na nas Ducha Świętego, abyśmy wobec ludzi wyznawali, że jesteś Królem i Panem. Ześlij na nas Ducha Twojego. Prosimy Cię, Boże, niech Duch Święty stąpi zapali nas tym ogniem, który nasz Pan Jezus Chrystus zesłał na ziemię, pragnąć by mocno zapłonął, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni, niech poddaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czując tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoc przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
вельбен Тебе в каждом моменте, о живый хлебе наш в Тым сакраменте, о живый хлебе наш в Тым сакраменте. Лучше будете читать, а я буду вручать. Вера Платанович подходит за памяткой. Даниил Даниил Чирица. Нема? Нема. Давайте. Ульяна Козик. Валерия Косович. Артем Жуковский. София Зарудная. Полина Юсель. Анастасия Рыболовская. Милана Адамкович. Катерина Даушевская. Полина Млыновская. Ульяна Гришель. Артем Будько. Яна Малышец. Любовь Жуковская. Ганна Гарбузова. Ангелина Пачковская.
Антон Сухожевский. Даниэль Деско. Ангелина Лапейко. Данила Прокопович. Даниил Амбражевич. Анастасия Войнюш. Артем Войнюш. Дарья Мещанович. Алина Яркевич. Агата Королева. Александр Рында. Варвара Холомбовская. Софья Ярмальчук. Алина Капыш. Елизавета Неронская или Керонская? Неронская. И Полина Борисевич.